posa yodava tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 12 June 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC sizikufunikanso kumafunsana mafunso kuti dziko la Malawi likuyenda bwanji. Dziko ili likuchita kuonekeratu ngakhale ulo mwana wang'ono akhoza kunena kuti dziko ili likuyendesedwa ndi manjanjawidi. Dziko silili bwino, china chilichonse chaonongeka. Atsogoleri ake ankhanza, atsogoleri anjiru, atsogoleri wozikonda amene akungofuna zokhutitsa mimba zawo osakhala kuwasamalira Amalawi. Atsogoleri amafilimu amene abweretsa kacha tsopano yosiyana ndi chikhalidwe chathu. Aliyense akudziwa zimene zachitika zana ndi dzulo, kunena kuti tsopano anthu ayamba tsopano kumakalemekezedwa malo ena osakhala kumanda kwawo pamene tikuwakumbukira. Atsogoleri oneka kuti ngati zimene akuchitazo zodabwitsa kwambiri. Kodi kapena amakachosa zizimba, amakachosa umboni. Chifukwa kuno ku Malawi tikamakumbukirana, timakumbukirana kumanda, timakasiya maluwa kumanda. Dziko limene ndilomvetsa chisoni, ndipo alibe chisoni anthu amene wawa ati akufunanso another 5 years. Ndikumafunsa kuti kodi 5 years imeneyi mukufuna muzatani, popeza dziko lakukanikani mafuta ndi awa amene akusowa daily. Zinthu ndi izi zakwera. Fetereza ndi uyu pakana lero anthu ena adakalibe ndi makuponi m'manyumba mwawo, analephera kugula. Enawo ndiye munachita kuwatengera ndalama zawo kalekale pakana pano simunawapasenso. Feterezayo ndiye mukunkanso m'mamizi mundu kumakanama kuti tipaseni zija zanzika, tizitengapo ojeni manambala anu tikupasani fetereza. Andi zipani zina zosusanso, zipani zina zosusa akulu ake akamayenda mmulanjemu ngati anzathuwo apo pakati apo akumayenda na apangisa misonkhano yawo ndikumatengaso zanzika ndikumatumizira anthu mafiri 1000. Amalawi chimene chiti chizati phese ndi dyera kususuka ndi ndalama. Ndi chifukwa chake dziko ili sili kutukuka. Atsogoleri awawo akanakhala kuti ndiokonda dziko monga mmene ine ndikulikondera, ndi inunso anthu osauka amene mmakondera dziko lanu, lero wina akanachita resign kunena kuti ine ndalephera. Kodi tikunena kuti ine ndalephera si uchisirutu, si kupeperatu, but you are trying to save your country. Mmene zililimu amene ikumbwereza akuluakulu sizoona. Uyuyu sayenera kubwerezedwa ndi gulu lachironse. Onse amene kuchokera president yo, vice yo, ma ministers, onse ma MP akuyenera achoke. Inetu ndilibe tubajaza chibwana kumanena kuti alikhala wina ndi maziwana naye, oro ukamve umve kumene ukanenenso kunena kuti pali wina wache ati khala kwawo kwa maziwa kulankhula khala chamuchitikira ndi chani, ati anandiona ine ndikuyenda ndanyamula nkhuku. Ndiye munthu uziganiza ka inetu izo ndilibe nazo, inetu ndi ali nyodotu ndilibe nazo zimenezo. Mmene nthawi ijaona liwo sanakhale wandale umalankhula atu za nzeru. Inenso ndikumaziwa kuti koma anzanga wandiye ndi onzeru bwanji. Anzanga watu atakhala kuti is a politician can make a very good politician. Koma lero koma abale anthu andale amaona ngati ife anthu amene tisali andale ni makapeti. Anthu andale akuwaseweresa Amalawi muziko lino chifukwa mmene zililimu. Munayenera kuti muolepo matewera anu muzipita kwa amanu. Enanu muzilowera kumulanje, enanu muzilowera kukasiya. Mukanalisiya ziko lilipume, mukanasiya anthu apange zina. Akanakhala anthu okonda ziko lawo akananena kuti koma ndi mmene Malawi wafikira, mmene forex yavutira, mmene anthu yavutira business, mmene njala ililimu. Akuluakulu tiye timusiye Mulungu akhale Mulungu. Enaso alowe mu mbwalomu. Munthu woziwa kuvina amayisiya rekodi jaida kalipokoti ikukoma kwambiri. So kairo
tili ndi awa anthu okuba, anthu amene angoganiza zawo basi, kutero ali ndi makobiri ochuluka m'maakaunti, agulagula nyumba, motero kuti chimene akufuna ndi nkhondo basi. Koma funso nkumanena kuti kodi zonse zikaonongeka amene muti muzathawetu ndinu, koma anthu okalamba, anthu odwala, anthu amasiye, anthu olumala azathawira kuti? Iwe chakwera iwe ndi gulu lako, Mulungu akanakuyenderani mwapaderadera, akuuzeni akunong'onezeni kukhutu kunena kuti ziko la Malawi zinthu sizili bwino. Koma alipo ena ndithu momwe mu kabineti moto, momwe mu chipani moto, chomwe zizongonena kuti ife chipani chathu chitchukechi, akumamuuza Chakwera kuti bwana kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa anthu akumva kukoma kopsa, ndipo akukufunani kopsa. So kairo tili ndi azibusa amene amangokhala atavala kolala koma asakulankhula chilungamo, chifukwa tikanakhala ndi azibusa onena chilungamo amene atamuuza. So kairo tili ndi achamatchedwa mafumu, makape ambiriwa ni makape ongosusuka, akangoona uku president wathamangirako nawo alikonko. Ziko la Malawi lafika pomvesa chisoni, lafikati pena pache kumadaba kuti koma anthu awamaganiza kupita kumaliro kwa Ujeni Joyce Chisulu, kuthamanga mmafiri AM, kukapala nsewu uko kuthambani uko, ati chifukwa chetu kukubwera president osamusiya anyinduke ni mabampu osamusiya mabampu ampweteke matako zimene zozo ndiye chiti kugocheni cheni chimene wapanga iye, kusasamalira china chilichonse chimene wapanga iye ndikuba basi. Ichitu ndi chilungamoto, koma anthu akuzunzika kopsa. Inu mukuziwa kuti ena anthu akumalandira 30,000 salary, 30,000, 40,000 kaye magadi akuzunzika kopsa. Fumulandirisa munthu 40,000 pa mwezi, yomweyo wakaonepo renti, yomweyo watumize ana, yomweyo wagule chakudya. Koma abale mukanalimvera ziko ili chisoni. Nkhani zathu za lero zazikulu ndi chenjezo limene likupita kuzipani, komanso ndi lankhulanso kwambiri zokhuzana ma promotion amaziphunzisi komanso apolisi. Koma poyambirira penipeni ndikufuna ndichenjeze zipani zonse zosusa, kunena kuti mwaona the writing on the wall, manambala amene atuluka ameke aja mwaona, mukaphatikiza ikugwira. Ndipo mukaona kumwera kwanuko kuli anthu angati amene mukukang'anirana maudindo. Izizi munayenera mutapanga machawi muthamange muone kuti kodi ijati kunena ya audit ijatu nthawi yake ndino. Komanso mwaona nokha kunena kuti atatulusa zimene jatulusaso kalindala ina yonena kuti muzipita muzikapereka ma nomination fees, ndiye kuli ma 10 million, ndiye kuli ma 5 million, ndiye kuli ma 2 chakuti million kumeneko. Koma mukupita kumeneko mukuziwa kuti mwaberedwatu, ndiye munthu ukatenge ndrama yako 10 million muzikapita kumakapereka kumeneko mukuziwa kuti mwaberedwa. Mukanazuka tu opposition kukhala pansi pamozi monga amene munapangira kunsipe muja, ndikupanga chinthu chimozi, mademo okhwitima bwino, chifukwa uyu wakuyendesa zikoli ndi nzache wakuyendesa ngati meki ngati ziko lino ndi la ambuyawo, la gogo lawo la amawo, osakhala la Malawi. Mukapusa aliyense azinyamuka kumakapita pantanda akuziwa kuti ine ndalephera. Mukanakhala pansi tikunena pano ngakhale ulo zipani zina zazikulu sizinapangise ma primaries, sizinasirize ma primaries. Andi nchodabwisa kuti chaka chino anthu amene anali mabwana akufuna akhale ma MP. Kumadabwa kuti kodi ndi timu yanji imene sponsor angafune kuti so akhale player monga mene alili ampinga njiraja, basi akakhalenso kuti afuna azikhala ngati Joseph Kamwendo azisewera mu Wanderers. Ndizodabwisa kuti ku DPP musamale kwambiri a DPP. Inetu nimangong'alulatu ndilibe zokulati wina chate khama amachokera kwathu nimangonena basi. Ino a DPP kulijera kwambiri ku DPP ambiri ino ndi amene munali mabwana.
koma mukufunanso mukhale ma MP andi mchitidwe uwo kuti muzikondera akuluakulu aku NEC wa aku executive zikulepheresani zisankho m'madera mwambiri simu winayo akuti akapita pa nsonkhano kunena kuti DPP anthu zi kunena kuti UTM anthu zi sakumuziwa akungofuna utengere udindo chifukwa choti ndi wamkulu. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti madera ena ndi ena azipanisana pangiseko ma primary. Lero anthu ndi awatu akufuna azikalandira ma nomination kuteko ndi mafilimu mukufuna mpangane endorse kuli dera lina constituency ina ukamapita kumulanjeko muchirazulu ikumachedwa kuti chirazulu midima constituency anthu anapita kuti akapange ma primaries mu April pakana lero ndi ma primaries analephereka chifukwa chokuti kunja kunali kutada anthu anali ataukira kuti ali ndi njala. Koma ukafufuza zikuoneka ngati kumene kuma primary sakhalako a DPP akufuna muchite endozi munthu wamkulu wa kumeki izizizi mupangisa kuti democracy ikhale kuti yaonongeka. Andi madera ena mukumanama kuti aye tiye ndikapangeso kawiri koma aliyense atenge chanzika chikhalire nicho anthu ambiri apanga ma primary opanda chanzika mukufuna muzikonderana DPP kuli vuto lalikulu nomweno ni mabwana andi maudindo anu akufunika kuti muchite monitor ziko lino likufunika kuti inu amaudindo akulu muchite monitor muonesese kuti kodi ma monitors alipo pose kodi ku Central Region kumene akunyadira anthu akuli mauje ni ma monitor amphamvu. Ndiye sindikudziwa kuti ndi kampeni ya UMP mukufunayi ipanga bwanji koma mukanapanga chotheka kunena kuti kuja kumachedwa kuchirazulu midima constituency kupangidwe ma primaries anthu akudandaula koma mwina sanga kuuzeni akukuopani anthu ngakhale akonko kunekiko akukupangirani manyazi. Ena ndi inu a UTM simunati pakana lero ma primaries simunapange madera ena ndi ena mukanapangatu machawi pamene mukupanga zija za makandlo zija zizigwirizana pamene tikunena kuti malemu uja chilima uja akhale nafe mzimu wacho ukhale nafe zizigwirizana. Koma izizi zomafuna kumakonderana izi kumachitana endozi izi kumaanamiza anthu kunena kuti ati kuwaitana ku discipline makandidate akumeneko ku midima constituency izizi muzalira nazo kumauza kuti mmasunga anthu mmakalasi ndi cholinga kuti muapezere milandu imene sigwiri atuya anthu akuziwa okha kuti chisankho chinalephereka chifukwa kuti anthu ananyanyala. Lero mugwaitana anthu ku discipline banji simwaitana anthu amene munathamangisidwa kuja ni miyala kuja banji osachita disqualify amenewo mukufuna mpeze filimu muapange disqualify ma candidate a chirazulu midima constituency chifukwa kumeneko kuli mphangala zokhazoka za DPP zimene zili kumeneko mufuna muchitane endozi imene itu ndiye mukunamatu tijama imene asane kuti awiniko DC masati machezo ine sini macheza tuni munthu ine ndimangonena chilungamo zikupwetekeni nkhani ina ndidandaulo lochokera kama ziphunzisi makamaka aku Blantyre Urban amene akuzunzidwa pakana lero nkhani ya ma promotion anachita kubwera lamulo kunena kuti aliyense amene wagwira ntchito over 10 years akuyenera kuti automatically amuchite promote. Koma chodabwisa nchonena kuti ma promotion amene abwera ku Blantyre Urban apezeka kuti anthu amene agwira 2 years 1 year 3 years ndi amene achitidwa promoted. Anthu amene agwira ntchito zakalavulagala kama ziphunzisi I know very well kuti ma promotion yo ndi a campaign komabe mukanachita consider anthu amene agwira over 10 years ipite 8 kupita ukoko anthu amene waso mwachite promote. Lero ndi aja mwauza kuti atenge ma GP1 forms apite ku civic center akaonane ndi HR kumene kwabwezaso ndikumatu kwana kumakalipira komatu mphunzisi kuno kumalawi mmamutola kwambiri.
afisi ambiri amene muli m'maofesi inu munabweramo m'menemo chifukwa cha mphunzitsi. Olo omwe wakulamulira ziko ngati kapena ndalamawo anabweramo chifukwa cha mphunzitsi. Lero mphunzitsi ndi amene mukumunyoza ujayo. Even olo wa polisi amene ena chiyambire nisanapasidwe rank ina iliyonse pakana lero, koma azibale awo ndi amene ali m'maranki osiyanasiyana, mabranch osiyanasiyana. Anthu akuzunzika kopsa muno m'Malawi. Izizi ndi uthenga umene mnayenera ndikupaseni kunena kuti maziphunzitsi a Blantyre Urban, komanso si Blantyre Urban yokha, malinso madera ena, ma districts ena amene maziphunzitsi amene agwira ntchito kwa nthawi yayitali amene wawa sakupasidwa ndalama. Chenjezo lomaliza kapena nkhani yanga yomaliza ndi uthenga umene ukupita ku administration ya ku Kachere Rehabilitation Center kumene kumatchedwa ku Mapu. Mwina inu akuluakulu akumene simukuziwa, koma mapatient akudandaula kwambiri kuti kuli dokotala wina kumeneko ku Kachere Rehabilitation Center uko. Kumene koko kunali anzanga ineyo, anzanga aine ankagwira kumeneko ntchito. Ku Kachere Rehabilitation Center akugwira kwa anzangawo kunali kokoma. Lero li anthu akuzunzika, mapatient akumala auzidwa kuti azipereka 500,000 kuti apeze treatment ya chakudya chabwino, komanso kuti azipasa mafizo abwino. Dokotala wina kumeneko akumalanda kumachita force mapatient kuti azimpasa 500,000. Even olo kuti patient wangobwera kumene komano pali ena amene ampasa ndalama kale, mwina ali kumwayi wathu kapena ku Service Day Adventist, ndiye kuti akasa musako kumene kwa patient uja kumuza kuti iwe zipita kwanu mmene matenda alili ako asagwira samuka uzipita. Incholinga kuti abwere patient amene wapereka ndalama uja. Iwu ndi uthenga onena kuti inu administration ya ku Kachere Rehabilitation Center mufufuze nkhani imeneyi. Muli ndi anthu amene akuononga mbiri ya chipatala, akuononga mbiri ya malo amene wa Kachere Rehabilitation Center. Ndipo dokotala amene tikamupeza zina lache tikupasani tiulula kunena kuti dokotala uyu ndi amene akumalandira ma 500,000 kwa anthu, ndi cholinga kuti aziyalowesa mu karumu mmene muli ka TV, mmene muli zakudya ija, ka fridge, komanso kuti pasiku aziyaona pafupi ndi kumapangisa mafizo. Dokotala wa fizo kumene koko kuja ni ku Kachere Rehabilitation Center ko tamufufuzeni ndi okuba corruption popeza waona kuti ziko liravuta, akumabera ma patient ndalama kuachita force ma 500,000. Ndizomvesa chisoni. Munthu achita paralyze chifukwa cha nkhani ya BP, mwina kapena wapanga mwendo chifukwa cha nkhani zina, kapena za sugar, alibe china chilichonse, akulephera kulankhula. Boma linakonza ujeni imene iyi department imene iyi ya ku Mapu ku Kachere kuti anthu azithandizikira kodwala matenda osiyanasiyana. Lero limukuwalipirisa ma 500,000. Mufufuze. Ubuna cha akubayo si bwana iya, akubayo si secretary iya, akubayo si akuma administrator iya, kabina administration, si administrator, si aku administration, akubayo ndi dokotala amene ama athandiza anthu kumalipirisa ma 500,000. Ziko la Malawi. Bon Kalindo, the DC. Nanga inu akalindo popeza nchididwe mene olipirisa anthu ulipo muzipatala zosiyana-siyana, ku Kwizi, ku Kamuzu Central, ku Nzuzu, even zipatala za m'mizimu. Madokotala aso akuba mankhwala ndikumakayika m'maklinik mwawo. Tuwe ndichifukwa tikufuna Minister wa Health aifufuze mene. From Jeza Village, TA Mabuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.